La voiture, quand t'accélères, elle fait vraiment, elle se cabre. Alors on l'entend déjà revenir. Là, franchement, si vous n'avez pas entendu, c'est qu'il y a un problème de micro. Franchement, elle a pété énervée. Wow. Elle fait ça. Bon, bah, il m'a pété les oreilles. Hein. Franchement, j'étais juste derrière le pot. Ça m'a pété les oreilles. En fait, au plus elle est chaude, au plus elle fait des pop and bang et au plus ils sont violents, j'ai l'impression. Donc ouais.